Hello, kong it lom le ngual ka Zomipihte i dam kim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel pan a thakin hong muak kik ing. 2026 gam kha June ni 29 pizing ni-in thuthak thuthang tuamtuam news ngenkhiatna le hopsotna kong nei kik ding hi. A beisa video hong en, subscribe hong neksak le like hong pia, comment hong piate khempeuh tungah lungdam. Nong comment piakte uh a vek ka sim a, nong thapiaknate hang zong lungdamna kong ko phapha hi. Tuni-a i news ngen dingte ahih leh Kawlgam bup tan 12 laihuanpi tawh kisai-in ngenkhiatnate, CNA, CNF in CDF, PDF pawlpawlte pen aana tengkik nuam pianpian ta. Kawl ngalkapte le AA te kikapna ah Kawl ngalkapte mi 200 kim khutlamin AA te kiangah ki-ap cih thute le Kawlgam sung thuthang le leitung thuthang tuamtuam ngenkhiatna kong nei kik ding hi. 2025, 2026 Kawlgam bup lai huanpina ah tan 12 te laihuanna pen zani-in ah SAC Kawl ngalkap lam panin online ah lai ongte muh theih dingin ngenkhiatna a neihna uh ah Kawlgam bup ah lai ong mi tawm mahmah kici hi. Tua sung panin ah Kawlgam bup sung panin ah Chin State sungah pen lai huan le lai ong pen a tawm pen state ahi hi ci-in ah kiciamteh sawnsawn hi. Chin State ngambup sang lai ong exams pass sangin Zangkung ngamhuan Ensing thong sung pana lai ong tamzaw. Khalkha le Tedim kingawmin sang naupang 843 exam na bawl uh a, Halkha pan mi 114, Tedim panin 47, a veka kingawmin Chin State bup sung panin ah mi 161 in lai ong uh a, i Kawlgam bup huamin lai ong pen za ah 19 bekin lai ong ahih man Kawlgam bup a lai ong a tawm pen state hi den hi. Sing thong sung pana nangawn panin lai huante za ah 100 lai ong zo uh ci-in kiza hi. Tua manin Kawlgam bup lai huanna ah lai ong a tam penin kiciamteh hi. Ahi zongin mi tampi ten bel thonginn sung pan bang dana hih bang lai ong thei uh ahi hiam ci-in um lo uh hi. Ahi zongin ah thonginn sunga a um mi khat in ah bangci ngen hiam cih leh, kei zong a pualam ka suahtak hun ciangin ah ka nuntak nang ka mailam a ding ci-in ah thong sung um lai na tawmin lai hoihtakin ka sin uh a, lai hoihtakin ah hahkatin ka et man un ah hih bangin lai onna a ngah ka hi uh hi ci-in ngenna nei hi. Hih hangin ah Zomite tenna Kali huam sung panin Paleivet sanginnte pan lai ong pen sang naupang mi 34, tan 12 lai huan uh a, mi 33 in lai ong uh hi. Lai ong pen za ah 91.18 bangin lai ong uh hi. Ei Zosuante sanginn khat ahi YCW Paleivet sang pan zong sang naupang mi 243, tan 12 lai huanna nei uh a, 180 takin lai ong thei uh ahih manin za pan 74 bang ong uh ahi hi. Hihte sung panin OD a ngah tampi um kici hi. Tu tadin ah Chin State sungah Kawlgam bup sang naupang ahi zongin lai ong pilsinna lamah a niam penpen Kawlgam bup sungah kihi a, bang hang hiam cih leh Chin State sungah a zawng pen Chin State hi a, a hei pen Chin State mah hong suak kik leuleu ahi hi. Ahi zongin ah tu-in khuahunte hong hoih to in, Tedim, Tonzang ahi zongin, Hakha ahi zongin, Falam ah ahi zongin ah sanginte 2026, 2027 adingin sanginn kihongin sang kikah thei kik ta in, sang naupang mi tul tampite in ah lai hong sin thei kik uh ahih manin ah, mai-a 2027, 2028 ciangin ah Kawlngam level in ah lai ong le lai sin mipil misiam tampi tak hong um dingin i lamen hi. Tawlanzi a kipat cil 2021 kum in ah sang naupang mi tampi tak PDF te lutin, CDF te lutin, ngaltai-in a si a mang tawh tampi kipha a, kum 4 kum 5 bang sang kah nawn loin a Kawlngam bup ah ki-um hi. Tulaitak sang naupangte pen amau dinmun bang hangin ah hih bang haksa hiam cih leh, NUG sang a kici khat na kiphuan a, tua lah ahi sung teng uh hi hehu in online pan sang kah bek mah ahih manin bangmah pi tung lo a, Kawl ngalkapte i hong paipihsa, Myanmar sa le Kawl kumpite i hong paipih, i sinsinsa kumpi sang i cih lah hih tawlanzi hun sungin kikah thei lo, ngaltai le lungim lungkham in ah ki-um ahih manin sang kah loin kum 5 sung bang ki-um khin ahih manin, sang naupangte in ah tulaitakin NUG te i sinsak sang laite ahi zong siam lo, tuate kumpi lai ahi, Kawl lai, kumpi sang lah kikah nawn loin ah, tulaitak i khangnote dinmun a tam penpente in ah lailam tawh kisai in ah mang cipung ci-in lailampi kimanghilh khinta hi ci-in ngam mite khangnote in ah ngenkhiatna nei uh hi. Ei Chin State sungah hileh tulaitakin Hakha khuapi pen khatvei zong ngal a tai nai lo, khatvei zong kikap nai lo hong suak a, amau pen aana kiteng khit zawh 2021 pan tuni dong ciang aana teng loh mah tawh kibangin a khuapite uh himin a khuapite sung uah mi tamin nopci a sang pongman kikah thei-in aana teng le teng loh kibangin ah sang kah thei den ahih manin, tua bek tham loin ah Halkha zomah Tedim khuapi pen, Tedim khuapi khatvei kikap ngei-in kisim ngei a, nihvei thumvei bang pen Tedim khuapi mite ngaltai-in a om ngei uh ahi hi. Ahi zong Pasian huhna tawh a nihvei khuapi va lakna lawhcing lo ahih manin tu-in Tedim khuapi sungah sang kah in zum tuamtuamte hong thei-in a om kik uh ahih manin, Chin Pyine ah Hakha mite a pil pen hong suak ding hi. Bang hiam cihleh amau aana teng le teng lo kilamdang loin ah 2021 pen tuni dong ciang Halkha khuapi pen kikap loin Halkha khuapi sungah mipite pen a neu a lian sang kah in pongman taka nungta uh ahih manin, hih kum 5 sungah mi inn le lo sia ngam manga om mite lak pan amau pen a pil pen hong suak ding hi. A nihna, Tedim khuapi sungah tengte pen a nihna ah Chin State sungah mipil hong hi ding hi. Bang hang hiam cihleh sang kah loin kipil thei lo a, sang kah loin ah bangmah kihih thei tuan lo ahih manin sang i kah pen thupi penpen ding hi. Tulaitak Paletwa, Kanpetlet le Mindat, Matupi lamah ahileh pen sang kah cih thadah a nek tui nawn ding zong haksa a, ngaltai in ah a buai laitak uh ahi hi. Tua hi in ah Zongam, Tedim khuapi, Tonzang khuapite ah lai hoihtak a kisin mengmeng nadingin ah Zomi, Zongam ngalkapte ahi zongin ah Zomi bup mawhpuak ahih manin i tu i tate, i u i naute a pil ding i deih ahih leh sang hoihtak a kah ding uh pen a thupi penpen ahi hi. CNA, CNF in CDF, PDF pawlpawlte pen aana teng kik nuam pianpian ta cih thu thang om hiauhiau hi. A beisa Chinland Zoom te ahi zongin ah meeting, Zoom a meeting nate ahi zongin ah CC sunga makaipi khat ahi Pu Bawi Kung, Salai Bawi Kung in a thungenna ah CC sungah PDF um nawn lo ci-in Salai Bawi Kung in ngen hi. CC makaipi pen Pu Zing Cung hi a, CNA, CNF makaipi Pu Zing Cung mah hi a, Pu Zing Cung khutnuai-ah na a sempa pen Salai Bawi Kung ahi hi. Salai Bawi Kung ngenna ah CNA, CNF, PDF pawlpawlte pen aana teng kik nuam pianpian ta a, hi lo ding cih a ngen theih loh hi a ci hi. PDF le CDF pawlpawlte pen CNA ngalkap a suaksak nuam uh hi ta uh hi. CNA te i tukpi pen tu-in ah ong tungtung ding hi ta hi. Bang hang hiam cih leh CC ngalkap ci-in ah phuan sawm uh a, tua pen PDF, CDF tumtumte pen a min langsak nawn lo dingin CC ngalkap, Chinland Council Army cih danin ah ngalkap min puasak nuam ta uh a, ahi zongin ah a vek un ah CNA ngalkap a suaksak nuam uh hi sawnsawn hi. Tua hi-in CC makaipi Salai Pu Zing Cung in ah lunggulh a tup a sawm pen tu ong tangtung toto ding ahi hi. Ahi zongin CNA te hangin ah CC sungah zong mi a khawl nuam tam pianpian ta in, hih thu hih late hangin a lungkia CC sungah mi tampi tak om kici hi. A beisa Zotung gei CNA te in ah ong kapna uh huhau in amau zong amau sungah kilemna om taktak lo a, makai lamte le makai lamte kihona kinei hi a cih uh hangin ah a sungtawngah ngalkap le ngalkap CNA le CDF Zotungte i kikal leilam rawngah kilemna taktak le daihna taktak om thei nai lo a, tu dong ciang ngalmuanna om nai lo ahi hi. CNA te hangin ah CDF Zotungte le CDF Zopheite pen CC kipawlna sung panin ah paikhiat dingin thungin kizaza a, tu dong ciang bangmah thu zakbehna om nai lo hi. State sung pen zani a i gensa mah bangin CDF Hakha te i ngiahphual camp nih pen a beisa ni nih hun lai-in SAC Kawl ngalkapte in ah a camp uh Waithual tawh sun thapai in etna nei uh a, a tak ciangin ah, a zan ciangin zan nai 10 kimin ah bom khiatin CDF Hakha te mi nga in ong nusia uh hi. Tua bangmah in ah Zangngam lamah Khampat a ngal kidonate ahi zongin CNA, CNF te i camp pen SAC te mah in bom khiatin CNA te mi thumin a nuntakna uh gam le minam adingin bei lawh ci-in Chinland News pawlkhatte in ah ngenkhiatna nei kikkik uh hi. Tulaitakin ah Kawl ngalkapte le AA te kikapna pen nasia mahmah a, Kawl ngalkapte te mi 200 kim khutlamin AA te kiangah ki-ap cih thu kiza hi. Hih kapna pen nasia mahmah hi. Rakhine gam Kyaukphyu khuapi kima a kikapna ah AA te in SAC te camp buplak zo uh a, a nungta lai mihing 200 kim pen khutlamin AA te kiangah ki-ap uh ci uh hi. Hih Kyaukphyu khuapi pen China te le tuilam te in ah tuilam sumbawlna le gas pipeline te phum a, Kawlgam le China te sumbawlna nak ahi hi. Ahi zongin tulaitakin Kawl ngalkap in ah a supkhitsa uh camp te pen lakkik sawmin vanlam panin AA te ukna huam sung le AA te lakkhinsa camp te ahi zongin khuapite ahi zongin ah SAC Kawl ngalkap lam panin ah van lam panin bom khiat cihtakin khia in lehdo kikna, thuk kikna nei ngekngek uh ci-in a kici hi. Social media tuamtuam a a kimuh mah bangin AA te i gamtatna pen tulaitak Kawl ngalkap a suzo pen kipawlna ngalkap hi a, AA te in ah ahih leh Kawl ngalkapte pen dawm het loin a sim uh le zo in ngualzawhna pen a ngah tawntung ahi hi. Hih Kyaukphyu kima kikapna ah zong ni nga kim AA te in ah kapin a luh uh hi a, ni nga a cin zawh ciangin ah hih bangin ngualzawhna lianpi ngahin mihing a hing lai mi 200 kim pen AA te khut tungah ki-apin khut lamsa in ki-ap uh kici hi. Kawlgam sung thuthang ahih leh i Kawlgam sung hong ukpi ahi den U Min Aung Hlaing, Pu Min Aung Hlaing pen a beisa kumte ah ama pen Buchuk Muci Min Aung Hlaing hi napi in ah tu in ah President na hong sem ahi hi. Ahi zongin ah amah i za ahi Buchuk Muci Min Aung Hlaing ahihna panin ah ngalkap mangpipa a za pen Jemin kipia a, tua Jemin i dinmun pen a beisa Min Aung Hlaing dinmun ahi hi. Tu in ah Min Aung Hlaing pen President hong hita ahih manin ama dinmun pen Jemin ah a ngah ahi hi. Ahi zongin ah ngalkap sung lama thubuai khat in ah bang om hiam cih leh Pu Min Aung Hlaing in ah amah za a piak sam hangin ah thuneihna pen President hihna tawh ngalkap bu thuneihna tawh a vekin ah ukkhawm ahih manin ngalkap lama thupiakna ngalvai khat peuhpeuh ahi zongin ah khat peuhpeuh Kawlgam bup vaihawmna pen ama thu lo in ah khat beek na kisem lo ci-in ah ci a, a min in ah ngalkap bu Jemin ahih hangin ah aman bangmah sem thei lo, bangmah ngen thei lo ahih manin a nasepna haksa sa mahmah ci-in ah kingen hi. Kawl ngalkap sungah ahi zongin kumpi lam sung ahi zongin buaina tampi um tuak le kilawm hi. I Kawlgam sung thu pen. Tua ciangin ah leitung thuthang tuamtuam lamte ahih leh zani a i gensa mah bangin Venezuela gam a zinlinna ah zani a i genna ciangciang ahih leh misi pen 1000 val a pha hi a, tuni in ahih leh 1400 val cingto ta ci-in ah ngen uh hi. Hih zong update um toto lai ding a, hih zah bek um lo ding a kilamen hi. Bang hang hiam cih leh inn sangpipite i cipnelh mi tampi tak um lai-ah a kihon khiakhia tawh a sisa a lak behbeh uh tawh um ahih manin ah mi a si a liam pen um toto thei lai dingin ah kilamen hi. Pekdam loin ah US le Iran te vai zong hong buai kikin kikapna nasia mahmah a, Iran ramte in ah US te i ngalphualpi mun nih missile tawh kapin nak vik mahmah ahih manin US lam panin zong thukkikna nei zel uh kici hi. Thuam in ahih leh Iran te gamtatna uh a kikhel kei uh ahih leh leitung panin Iran a om nawn lo dingin ah kibawl thei lua hi ci-in ngen hi. Hih thu pen a beisa hunah zong a ngenngen zel ahi a, Iran te in ah US te pen lau nawn lo a, lauhtak ah zong nei nawn lo hi ding hiam ci-in ah kici hi. Ukraine le Russia lam buaina zong nasia mahmah a, Ukraine te in ah Russia te i namngimtui huanna munpi nih drone tawh kapkhiatsak a, nasia mahmah kisiatna le meikatna piang a, Iran lam panin ah supna baina tampi tak um hi. Sumbawlna lampi, gam khat le gam khat kawmna, khuapi khat le khat kawmnate hi zongin ah, Russia lam khuasung vakna ahi zongin Ukraine lamte in ah drone tawh encik denin a ut utna uh ah Ukraine te in ah bomb drone tawh khiat ziauziau ahih manin Russia lam tengin ah gamtat an ham mahmah ci-in ah ngenna nei uh hi. Tuni a i news ngen ding hih teng ahi hi. News a tawp dong ngaihsak lawm le ngual khempeuh le a Zomipihte khempeuh tawh nakpi tak lungdam. Topan mimal kim cidam nopdamna, lungsim pumpi kha cidamna hong piaksak ta hen. Subscribe, share, like le share le comment te nong at zel nading uh in ah a thakin kong zon phapha hi. Mai-a video a kimu kik ni. Lungdam.